Dyma ni, o Ysgol Gyfun Gymraeg Bryn Tawe, yn rannu neges heddwch ac Ewyllys da gan pobl ifanc Cymru, 19 o Fai 2021. Gwyddwch chi yn flynyddol ar y 19 o Fai mae pobl a plant ifanc Cymru wedi estyn allan i'r byd gyda'i neges heddwch ac Ewyllys da. Danfonwyd y neges cyntaf yn 1922. Ac mae wedi danfon pob blwyddyn ers hynny'n diro. Dyma'r unig neges o'i math yn y byd. Eleni, thema ein neges yw cydbraddoldeb i ferched. Mae'r neges wedi cyfieithu i 52 o ieithoedd. Mae cydraddoldeb i ferched yn allweddol wrth greu cymdeithasau cynhwysol, agored a ffiniannus, a bydd neges heddwch o Ewyllys 2021 yn canolbwyntio ar ymateb pwysig hwn, gan amlynu anghydraddoldebau sy'n dal i wynebu merched dros y byd hyd heddiw. Cydraddoldeb i ferched. Hawliau merched yw hawliau dynol. Hawliau dynol yw hawliau merched. Ni allwn achub y byd os nad yw'r byd yn gyfartal. Mae hyn yn fwy na hashtag. A feddyliwn ein geiriau, tro'n yn gyddol yn gadarnhaol. Nid pen galed, ond pwerus. Nid hunan bwysig, ond hyderus. Nid cegog, ond awdurdodol. Nid emosiynol, ond angerddol. Ni yw ieuenctid Cymru sy'n sefyll gyda chwiorydd ar draws y byd. Mae coronavirus wedi stopio'r cloc. Defnyddio yn y normal newydd i greu dyfodol gwell. Dyfodol o addysg i bob merch. Dyfodol o ferched llawn hyder. Dyfodol cyfartal o gefn gwlad i dinasoedd ar draws y byd. Ni yw myfyrwyr a disgyblion heddiw, ni yw'r arloeswyr ac arweinwyr y fori, chwalwn yn enfydwydyr gyda'n gilydd. Dilynwn ein breuddwydion gan ddangos y ffordd i gyrhedlaeth nesaf. Mae hyn yn fwy na hashtag. Gweithredo mwyn pob merch. Fe gyda hi, gyda nhw, gyda ni. Does ddim terfyn